Giadaíomh Harja, Gaeilge gamer an seo, agus aniu bé mé ag emerge the Wind Waker an Wii U an físclaithe The Legend of Zelda is fearlam. Agus dús rinn mé físin an seachtain seo hui hart leis an intro sa cluiche seo amháin ach chun ahanrod a chur le chéile sa físin seo dhéanamh mé an intro arís ar feadh couple of bómite agus in dhé sin just tosaigh mé an cluiche go hiomlán in dhé sin. Okay, right. Fáin go tosaigh mé cluiche nua. Agus sé Stefan an Daniel Adam. Sin. Is é seo ha ceann amháin de na seanscéalta atá I méal an phobal. Fadó bhí riacht an ina ró cuairt orga ina lí faoi rún. Tír rathúil a bhí an le cilte glása, sléifte airde agus siahan. Ach lá amháin tháinig fear a ró an tulc mór an agus fuair sé grim ar an cuairt orga dó hain. Leis an cuaigtí ceannas aige scap sé dorthadas ar fud na riachta. Ach go tobann nuair a bhí dóchas cailte agus bhí cum ar an scéal go raibh lá an bratha ar gort an bhaile acu, tháinig léach ó gléasta I golaí glas. Leis a clíú faoi olcas, thuair sé an olc faoi glas agus thug sé solas don riacht. An gasar seo ainmhithe sé toras thar na réite chun an tír a thoil sláán tugtar léach na glúnta air. Bhí scéal an gasar I méal an phobal ó glúin go dtí go raibh sé mar fin scéal. Ach faoi dhearú, tháinig an lá ina thosaigh troch cí ag séidiú thar na réachta. An tulc mhór ar shiel daoine a thuireadh faoi glas go deo ag an léach. Tháinig sé aníos arís ó d'fhigeán an dóin agus ré chun olcas a scapú arís. Chréid an phobal go dtiocad léach na glúnta arís chun an riacht a thabhairt sláán. Ach níor tháinig an léach. Ní raibh an darna ré ag an phobal ach a baidracha a rad ón a détha leis an olc fian os a gcóir. Thug siad an dóchas a bhí fágtha acu I gcinnirt na détha agus an tulc ag drideann orthu. Ca dé a tharla don riacht sin, níl duine na deoraí beo a bhfuil an scéal acu. Thuaigh gimhneann a riachta ar shlí na foirne ach mhair a finscéal ar anall na gcithe. Ar uileán áirithe, ba graithliú éadaí glása a gléasú ar na gasar óg nuair a tháinig siad iníos fir. Gléasta le daithan na parca glása, bhí sé mar ardéim acu clíú léach a fháil agus an tulc a scrisú. Ba bhíonn le na seanóirí go mbeadh misneach acu mar a bhí ag léach na seanscéalta. Agus inis tá muid ar Outset Island.
Má dhearafar tá an. Agus í gur scarrt orm. Tá mí amhlaí. Tá mé ag deanú go méid sé measartha gífar a bheith do lí san áit sin. Ach, beidir go bhfuil sé cleachtú leis ar an uileán seo. Sé seo an áit is fearr leithí chun a bheith ag arc ar an airige. Ariel's Lookout. Given let King Lad on you. I'm over it, Laton. Agus tá má bhamó ag fannach lom sa te. Mar sin an héad aimimetá agam na dul go dtí teap má bhamó. Ní sé blianta fada ó hin an urdearna a bhí mé ag immert an clíthe seo, agus mar sin scian lom an scéal agus an rob mar sin ach tá go leor min rudaí a nach bhfuil siad i gcuimhne agam go dtí seo. Even lom an stíl álainne atá an sa clíthe seo. I gcomparáid le go leor fís clíthe a bhí an nuair a tháinig an clíthe seo ar an scéal tá sé galanta go dtí seo a i gcomparáid le go leor clíthe a bhí ar an PlayStation 1 agus rudí mar sin. Seo hí. Seo iad má éadaí. A thugann siad ar an uileán seo a do gasaróg nuair a thagann siad iníos fearr. Mar tá link ag deanú inniu. Níl link atá an. Scian lom an is bhí link fadó fear eile atá an inis. Lá mór atá ag an air seo don bhreithla go leor le deanú agam. Caithfí mé uileáint a dheanú leis an clío i dtús beara. Níl má dhearafar ar an chéad dul síos arís. Níl. Fan go bheici mé an bhfuil si fós ar
Ariel's Lookout ar Dr. Chucky Meiras leis an óg seo níos bhaile. Tá sin seo ínta. Se ar an námó an cailí seo. Tá siad ínta. Tá Brontanas agam ar Cossalachtaí. Las on the beach. Telescope nua agam. Right, okay, may clachtú a dhéanamh leis an telescope an seo. Go tíre an fear seo, nó an taon seo. Tá mé gur boscad leis. Bhfuil bosca an fosteile an. That Johnny far first. Catch. Siadsan ar Shellig an Taon Mór. Sin é Captain an Wáid. She's just a hole. Anish Kahi may Ellen Shayanu leis an Cleo Rivray Crejum. Agus in a sin Rahime is just a hole. Con an Kalyin Shin Helu. Arkime this bear and nice. Take them out. Show you what Miss Kistia. Nish. Tashion. Is Kevin Long
Go da earlier an cha mar bhí far eile earlier amháin agus ní raibh sí sásta leis an táran bíonn an far eile ag deanú agus ag deanú uillint leis an clíú Péidir go sin é go díire. Tá sé seo an dréimhar ceart chuid an gcóil. Nis se thara. Álas aige sa seo mar seo faoin dóin thart faoin. Seo é an céan nach bhfuil sí sásta ar thorbaí ó an far eile deanú eaclaíochta. Dhearr ar a dáin. Neabhaltain already seo a léu. Just álas faoin life gauge. Well, aithne mai agam ar hana féin. Okay. An far ceart an seo. Go díreach sin cleachtar leis an clíú. Go over. Nay. Okay, cyn ela. ZL agus forward agus B. Jira machine. Pin attack. Galore. Shane. Okay, may have egg fanat. Could you yeah. Oh, what's this in yard? I'll be.
Beidir go sin éis. Clíú an léach agam inis. Ínta. Na glór. Déanfaidh sé sin an cúis. Agus inis an cúil. Is cian loma tá muc seo caillte. Beidir dhéanamh mé go do bug feirmiúireacht í is fearr tar seoach. Beidir go gaithfidh mé a bheith siúil mar seo. Go bhfuic mé ach clíú agam inis. Can an rupees Seo í an bhean ó muc caillte cíneach bhfuil. Harrow, níl an muc eici go dtí seo. Muc féin a bhí an. Déanann sé sin le cíal leis an dóir ó sé rí hart féin. Beidir ó sé ar an uileán eile. Tá ag déanamh a thara. Tá ar lár muc fásta. Sin an rud a bhí mé ag déanamh míthart. Haithí mé go do bug sneaking a dhéanamh. Raithfidh mé rais go gasta leis an mucbog seo. Agus ina dhé sin, raithfidh mé go dtí an thoil. Sin é pata nua agad. Fiha pont ínta. Okay, so bé mé alta go bé muc eile. Iúigh mé grimórthú a bhairt go dtí an áit céanna chun rupees eile ail. Winning me 3 of us.
Chin chin, great. Smugger you more, ag an lado sin. Nice. Sa throw shell, but you haven't heard. Cusker dullish ja. Let's come along. Tire wire and Shaw. Taking your B. Picture not well. An agrar galanta or an ariga. But yeah. Shane, Tashius Jahan Shaw. Shane Gojira. Okay. That's Tammy. Oh. Shin given him Tugum Grania Wheel or he could go back and make a Jantanium Carta Taiki. Can't throw to the bottom. Only able to lay in who's that? Guess Kahachiroshi Yorish Gojira. Tashinjo. Oh, through Gaeilge checked. Because you're not going to shake over 100 barely. Okay, Rod Talarai Kina Rod Fwyn Collie Hatagam Gan Scaler be here and Tayan more. Tetra Tanyam Carta Taiki. Rylan and Unseen Tayan more.
Curtanrish. Alright, Archie no. Chlumé. Chlumsa agus Mishe Garkerhi. Nish. Tamig Jacked Yofa. Moyer her horch slaughter east. Show him Faravi and Nakalesh and Buskin first. Sé grim mar dhearafar mar bhíon cuma céanna uirthi mar bhí ag tetra an seo. Forsaken Fortress sin an taim atá agam. Okay, so Kahime Shielda Isle, agus Slánara leis an clánata feagad an seo. Neil. Beidr go Gaeilge an Shielda. Níl síl. Tá sé guamáis. Sin é go ddíre. Is Kevin Lum píosa lór simúil faoin shield seo mar tá sé scríofa inis, the legendary shield said to have been used by the hero himself
agus mar sin ciallaíonn sé sin go bhfuil máthfarsa géalta le link fadó. Sin é Gaeilge. And rudder bí a le raigi. Mar sin, rahí mé rais go dtí an long. Tá mé ré. Ní havean le mór an eile bhí le deanna ar an Ellen seo. Agus bé mé abalta teachtar ais. Níos tá Rónne bhuail ag teachtar sáile. Lámínta fágaí. Amor. Wamo ag arcarm. Spána wamo. Bé mé ar ais. Okay, get the book upper le Jenny orgam. Tasa Nico. Neil Shin Shomer Tetra. Okay. Make go lower, get the bug collector, it'll lay him go gasta and shaw. Agus Grimailer and Sugan, agus Leamella. Blian óháin, well, tásúla go mé mé crígní a rih blian óháin.
Céad ceann ceáil seo an darna ceann le gháil. Níl. Tá mé appalta a bheith glúiseacht nuair bhfuil méar an súgáin sin é. Níl. Ok, is ceadan am inis. Mé mo hos ar an button mícheart ag tá siad ar ais inis. Ok. Sin é inis. An rud céanna a rist. Sin an darna ceann deanta. Agus arás, agus ará. Trí ceann deanta. Agus an ceann dearna. Arás, agus ará. Sin é. Tá sé deanta agam hana féin. So tá bronta na spag agam an seo. Hagrid's treasure de réir cosálachtaí. Ínta mála. Tá muid an seo. Bés ar níos giste. Just léim agus rí. Sí an seo Gretchen I'll feici mé an bháil Damage and Shaw Inish, Forsaken Fortress. Shaw A. Mo dhearfar bhí sí carúil ina héan agus mar sin tá siad san an léi. De réir mo thuimne, tá mé ag dul sa hanan. Níl catapult a dáhan.
Níl sé sin níos fearr. Na bí burtha. Trí, dó, a hen, ar Eileen. Slán na Jersey. Tá mí san áitcar ach ó tá an clíú cailte agam. Agus tá mí san isce fásta. Forsaken Fortress. Ish, right, get the open shot. Oh, Neil. When she salt as an Taurus of Eogum Kabirby. Okay, Cla Triacta Tagum and Shaw, August Tammy Appleton, the Council Tetra Marshin. Taoisteach agus tá mapa an seo. Derby. Even we reached. Merkime dus bij haar gejeta. Centro show, maar daar liggen een show. Cinta. Primitive erased. Agus be mé abalta dul an seo. Le sin janta sin cabbageol a hain Outset Island agus an Taurus an long janta agam agus mar sin sílam go wagi mé mar sinnéad an fís an seo mar ihe hauna bheith an anocht agus be mé ag dul amach gan bhil ach tásúlagam go chuci mé arás go dtí an cluiche seo gan bhil mar is even lom an cluiche seo agus is omí blianta ó hin an urdearna bhí mé gimmert tá mé buint sult mór as arís. Okay, so Fáicí muid an seo é agus
Bé mé ar ais gan bhfuil. Amór a háide, slán.